Kuligana boigo asamangana alengete na siasa uyo kuligi boige kiro kyo women rapase county ya Kisii Julia Nyanchama nigonera tebire buna nigobero beritiboye kirano gakora haba subate nigatebire alitukolia nkyo mbachikane kyo mulemba nkone kiwoda se county ya Kisii kero bakomo aligania omusubati Martha Karua na Aida Odinga anena se county ya Kisii omulike ito Sara Nyarangi ontita norobochurwa senchira yoboikirano Lituko Mambia Dingaki omorugio yomorai wikama kia ODM Raila Odinga omongina Aida Odinga na Martha Karua bagutarire county ya Kisii asabaraya basubati bakoragwa no musubati Julia Nyanchama oyokoliye kirogo kyobo woman rep county ya Kisii bareganirie etareyo abwase bakwana negeta seni kyandizi TV igoro ya mareganiayo tete kwirari bageri ngaregania bageni baito besiko omongina Martha Karua no mongina mama Aida Odinga bonsi nabaheshimiwa kabago chagusise itoga beigwenka nende narenge gusaba abantu baminto moso abangina tosoka sobonge tosoke mambi bokimambi tosoka sobonge kiagera omogeni witwisiko umonene ngochare our deputy nigo boigo basaba abangina kobaso mostario bosio koralio morembe asebagania bakenya bonsi boigo utwaro botohereru bosio bochorio banene bosaba abangina baminto kamoranje tiatorario omorembe kuruchinyomba cheito nande gatogosoka isiko twaregania bagakabuya nande tobate into banjete ntoteti koiguba gochaka chisegi nande ntotageti gotigara abangina baboraka gose totigare nabana chintakana akoba echisegi chiechikura yenere ntunde y'abasubati kobasoborai imense ya Kenya iliyokoleta maunchorolio abene asibate babaguchia kwenekia buna obomo bwa Azimio la Umoja One Kenya Alliance bwenyoreire obobui igonarenge ko basaba bangina baminto kiagerenga kiene yeito morocha mangana achakire kurugoro oborai bwachire na into bangina twabere to kuinyurwa enarenge ko basaba to babanta abatoera rumuna tora abatoera rukerengaki na gusi yeito yonsi ese yabeta abangina to tebya bamura baitu chinka to tebya bagaka baito mono batige kuminyoka chipara batwaro ikure chyo molembe elinde katoko chikochora barai mochora barayo abaya na inchemne endese kiama kia Kenya National Congress alama yetere yuere kibunguo eyo go support an Azimio na into bono igati atosiboke tosabe getarigie ito into buna bangina bagusiga ninki togo chikoe gukurwese serikali ya Azimio la Umoja egere na into tweigwenka na incha bangina baminto nyanchere mbasabere koroga kamo gose bibere nkoborinde na abangina bagusiga na into tonyore cabinet secretary omongina kurugusiga na ande toteto kobeka chikura chito chonsi piege tonge kemo ekie korokuna Azimio la Umoja omoelioye nigo musubati Nyanchama abolia bamenyi be county ya Kisii komotema asoborai chinga kiateba agochakoreta monchoria mange ase county yo baminto tingoteba no yo minto konyo isaransete kiregekio tarakora kende namanyete kira kodire abangina baminto nabagaka nabasai ninde namaena abantu nabange bakobodie kiro ebirogebi korende nche ningeterere tiake kamoranje ndigereri nabakoreire buya goetera egasiane yo korenda bangina nabagaka nabana no bakodio byesinya gitari cheito Sara Nyarangi ontita Ndizi TV.